Aƒlawu kpokli dukɔ ne mi be aƒlawu kpoklia, aƒlawu kpokli nye dzidzime yi ne le aƒlawu Ghana, Togo kple Benin. Aƒlawu dukɔ nye edu yi mía tɔgbuiwo tso. Ale be yevuwo ma mía me ɖe akpa etɔ̃. Dzidzime akpa gãtɔ le Benin, Togo ale be fiaɖuƒe le Ghana afi mi le. Tɔgbuinyewo wotso dukɔ ya ale be afi yi mía tɔgbuiwo ɖi go ɖo le eƒe akpe nanewo yi va yia, afi ma tutu mi yɔyɔm gba be Abelia kɔƒe. Ale be ƒe sia ƒea míeɖoa ŋku ŋkeke tɔxɛ ya dzi eye míewɔa kɔnu vovovowo heɖoa ŋku edzi. Kɔnu ma alo gbegbe mía tɔgbuiwo wova ɖoɖo anyigba ya dzi ye míeyɔna be gbegbe mía tɔgbuiwo ɖi go. Ye nye azã míeɖuna. Azã ƒe ŋkɔe nye Goɖigbezã. Goɖigbezã alo Goɖigbe ŋkeke. Goɖigbe ŋkekea mía aƒlawu alo kpokliawo koe ɖunɛ. Ko míegblɔnɛ ɖa be mía aƒlawu kpokliawoa mímeɖi lã ɖeke o, lã ɖeke hã meɖi mí o. Míaƒe kɔnyinyiwo le vovo ne du ɖe sia ɖe. Du ɖe sia ɖe kple eƒe koklokokoe. Ta mía aƒlawuawoa, míaƒe kɔnyinyi kple ɖoɖo ɖe sia ɖe ele vovo. Le keke blema Goɖigbe ŋkekea, enye kɔnu ko mía tɔgbuiwo wɔna akplɔ zikpuia ayi zãe awɔ kɔnu kaka ŋu nake. Ne ŋu ke vɔ, wokplɔna zikpuia agbɔ va aƒe. Ŋkeke ma nye gbe yi gbe mía tɔgbuiwo ɖu dzi, wɔ aʋa, ɖu tɔgbui Hoegbadza yi ke nye Dahume Kondo fofo agbomefiagã yi ke woƒe ƒlagbo ŋutɔwo wɔ ɖeka va kɔ aʋa si mía tɔgbuiwo le afi ya eye míeɖu wo dzi. Ne míeɖu dzia, nu ka wowɔna? Wo ame sia ame kɔna aflaga ɣi yia dzi. Ko aflaga ɣi yi ke nye nu ka? Aƒlawu kpokliawo ƒe dziɖuɖu ƒe ŋusẽ ye míagasi etsɔ yi ke míeɖe fia xexeame katã kple dukɔa katã be aƒlawu nye dukɔ ɖe le eɖokui si mele ame aɖeke te o. Eye ezi mía tɔgbuiwo kɔ hewɔ aʋae kple eƒe ŋusẽsewo katã nyigba, efumani kɔku, xebiso, wo katã woɖi go tsɔ. Wokplɔ zikpuia tsɔ yi etɔe hegbɔ. Ŋkutɔa eye game su yi ke zikpuia ɖi go kɔa, boso gã aɖe hã dze go tsɔ yi ke wòkɔ yi ke mía xɔ dzi se be dzɔdzɔmea ekɔe do woe zɔ ne ŋka zikpuia. Ale be dua katã míenɔ ƒutsa míenɔ ƒukpo dzi tso ezã gawo kaka nu eke. Eye nu eke agodzea míekplɔ zikpuia kple eƒe ŋusẽsewo katã tso ƒuta va aƒee yi ke míegakɔ ɖo ŋku dzi míegakɔ ŋku ɖom dzi na dzidzimeawo be aƒlawu kpɔtɔ nye kpokli dukɔ. Togbɔ be yevuwo ma mía me ɖe teƒe tɔ hã, míaƒe ɖekawɔwɔ ma ekpɔtɔ gali. Togbɔ be míewɔ aʋa kple agbomeawo hã la, ɖekawɔwɔ ma egatrɔ va. Mía kpokli dukɔ alo ƒlawo, aladatɔwo, efɔwo, mía katã míekpɔtɔ ganye kple adzawo mía katã míekpɔtɔ gale ɖeka. Ale mía tɔgbuiwo nɔ anyi tsã ya, kadodo tɔxɛ ma kpɔtɔ gale mía dome. Wo katã wova tsɔ míewɔ kɔnuawo ɖekae kplɔ míaƒe ezia kɔ gbɔ va aƒe. Ale be tsɔ yi ke anye dzima ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-adea, míawɔ Grand Durbar of Chiefs and People of Aflao Traditional State le Victoria Park. Míegakpe xexeame katã be woakpɔ teƒe akpɔ mía ƒlewɔwo ƒe ɖekawɔwɔ, mía ƒlewɔwo ƒe gãnyenye, ale yi míaƒe ɖekawɔwɔ li tso dzidzime anɔ anyi tegbee tso mavɔ yi ɖe mavɔ. Aƒlewo ɖeka koe wònye. Ƒlewo kpokploe dukɔ, míaƒe lolome kple kekeme tso aƒlewo gã Ghana, Togo, Benin ekpɔtɔ gale te eye ye ko míegblɔnɛ ɖaa be ŋka agɔkpa le te, agɔkpa blu ɖoɖoe zi. Ne aƒlewo ɖe gbe koa, naneke metutui o. Ƒlewo kpokploe kpo ɖe ʋe tsi madzamadza ba ɖiɖia me ye nye mía ŋkɔ. Eƒe ya ma vinye sɔhɛawo xɔ azã. heda ɖe woƒe atata. Aƒlawo sɔhɛwo ƒe eɖe tsɔ le ƒe ƒe azã mea, ewɔe be azã enyɔ ale gbegbe. Woge ɖe social mediawo dzi eye wodo bubu azã, wonyɔ azã. Nyemagblɔ be coronavirus yi va yi ke be mímegaɖu azã kpɔ o ye wɔe be azã nyɔ o. Ao, nyemaxɔ edzi se nenema o. Ke magblɔ be ɖeviawo woxɔm alo wokɔe tso afi yi wo tɔgbuiwo kple wo tɔwo gblẽe ɖi tso. Ale be dzidzime ɖe sia ɖe ekɔe tso afi ma. Etɔ yi ke míegblɔna akɔ zikpuia yi tɔe, zikpuia naɖi go. Míazɔ azɔli atrɔ gbɔ va aƒemea, menye fiagã ƒe zi ɖeka koe yina o. Dzidzimewo katã, fiaɖuƒe, fiaɖuƒewo katã, efiawo katã ƒe zi do tsɔ. Míkɔ wɔ procession yi ko nakpɔ dzidzimewo katã enyɔ yi ke he ɖekawɔwɔ kple kadodo tso ƒome ɖe sia ɖe me. Yi nyɔ ɖeviwo katã. Nyɔnyɔ gbɔgbɔ ma yi dzi mele ne sɔhɛwoa, enyɔ. Elabe egbe ŋkeke mea, eva wɔe be sɔhɛ ɖe sia ɖe ƒe ŋka susu eva ku ɖe politics ŋuti yi ke va du gbã ma ale gbegbe, va mama hem vɛ ale gbegbe. Ta nye gbedodoɖae nye be vinyewo naɖe woƒe susu ɖa le politicians ŋuti. Anyɔ ade dzesi bena ɖe nu yi le vevie ne míaƒle awu kpokliawoa, ye nye míawo ŋutɔ míaƒe ɖekawɔwɔ abe aƒle awu kpokliawo ene. Ne míete wɔ ɖeka ɖeka wɔ ne míete wɔ ɖeka ma ɖe asi politicians ŋutia, míazɔ yi ŋgɔ le Mawu kple amegbetɔ vɔvɔ̃ me. Gake ne míekpɔtɔ kplɔ politicians wo ɖoa, woama mía me eye ne woma mía mea, ke du ya gbã. Ɖekawɔwɔ ma ye mekpɔ le vinyewo me tsɔ. Wo katã wotso, wowɔ ɖeka, wolé aƒlawo kpokli ƒe ŋgɔgbe yi flaga ɖe asi eye míezɔ yi ŋgɔ eye anyigba ʋuʋu.